cómo llevar el sonido de Citrus, un plugin nativo, al siguiente nivel. Tenemos esta melodía de Citrus. Colocamos un ecualizador y borramos frecuencias bajas. Luego colocamos un reverb exagerado. Paso número 3, colocamos un kickstart. Y con estas 3 sencillas técnicas pasamos de esto a esto. Si quieres ver más técnicas aplicadas en esta pista, puedes ver el video completo en nuestro canal de YouTube. Y si quieres aprender muchas otras técnicas como esta, ingresa a nuestra página web www.thepowerhit.com.